Haini hai Bible nailai phisiwano. Kokborok Bible nailainai. First Korin ni 2 ni 6 ni simi ang kisa porinai do. Aroni bo twma sa Kaitorni elem, mane Kaitorni giyan hai ta, Kaitorni rwngmani simani hai se. Oro belai uansukjaknai tongo chwng Christian hwnwi Kaitorno khulumwi tongnairok. Belai uansukjaknai tongo, busijaknai tongo. Bono ang tini kisa Bible bai porinai. Bible porinai Kokborok bai. Kaitorni elem 6 ni simi. Hai phano ang poito kwrakrokni thani kok elemi sao. Abo o swngcharni elem ya, o swngcharni bokhorokrokni bo ya. A bokhorokrok phan kwrwi wng rwrwgo. Ang kok elemi samani abo Kaitorni bisingni elem. Abo borokrokno khogwi tonjak. Tamo khe o swngchar snamjak ya sinino Kaitor abono chini mwkhang chwng rwna bagwi chongwi tong kha. O swngcharni bokhorokrok khoroksa phano o elemno saui man ya. Borok abono saui manma tei chwngsasani Subraino kruso kanta buglak khamu. Hai phano elembago hai hwnwi sama hai, khoroksa phano nukya kho, khwnaya kho, khoroksa phano omo hai wngano hwnwi uansukya kho. Omo twirokno Kaitor bono hamjaknairokni bagwi tiyar khlai kha. Kaitor bini Phola bai omono chwngno si rw kha. Phola bebakno cherwi nai-o. Kaitorni bwkha bisingni kok suda cherwi nai-o. 11. Borokni kok hwn khe bini bisingo tongnai Pholano bini kok bebakno saui mano. Abo hai kheno Kaitorni Phola simi se Kaitorni kok bebakno saui mano. Khe ang norokno tabok porei khna rwmani hinkhe baksa bo sijak tongo o kokno. Tamo khe Kaitor bisingo khogwi tongmani eba bono soi hamjaknai, bono soi khe khulumnairokni bagwi khatiui tongmani, abo se bono hamjaknairokni bagwi khatiui tongjak tongo, hai hwnwi sao ta. Haini bagwino elembago hai hwnwi swijak tongo, khoroksa phano nukya kho, khwnaya kho, khoroksa phano omo hai wngano hwnwi uansukya kho. Omo twirokno Kaitor bono hamjaknairokni bagwi tiyar khai kha, hai hwnwi ta. Hwnkhe aroni bo uansukjaknai tongo, belai kheno, hwnkhe bono chwng teibo busilainai. Jotono haini hai, Jisu kaham, Hallelujah.